Phadi, norokno lamsogo, chini o Audio Lab Studio omo wngkha Bisramganj o kaisa kwtal studio khulumani. O jaga o music produce khainai tongo chini. Salia, ko. Are, protidine dorjar samne daran lage. Dare dare aso. Hom dina parcel tuna phaikhe thujakma hwnkhe. Hello, nwng tini phai nogo? Phaio. Phaibo. Phairo. Ani mo mane. Good morning, guys. Hwnkhe tabuk ang thanai tongo. Kheto thangna, kheto thangwi nai ama song bai. Borok hwnkhe to kheto muruknai, ang hwnkhe kisa borok khaigana tamnai. Sikang borok khosagana, khosawi nai, pat pat khe thangna kisa Bisramganj o. Tini Damri chona thanai, hwnkhe kaisa studio thanglainai, studio kwtal phuk. Ang tini first time thanai studio o, hwnkhe norok nai tongdi tini vlog paithak jora. Mokhe diboni maisana rok, mokhe balting, mokhe balting, mokhe balting. Kamo khosagana oro. Phajiba nana. Ani maisi yang na hadi kisa. Hwnkhe, mokhe nana. Hihi, mani jai. Hihi. Hwnkhe, ama hwnkhe already khosai tongkha. Oh, ang bokhor sinai, busur kwrwi na bwlai. Hap tongnai do, tiksa tongwi thana. Ano VIP road se. Ang tabuk nogo thangwi tongo, mwnai twlangwi. Hamjagwi, bahai khe phaikha ano. Aswk kwbangma ang bor chabani salamo. Sari, oh. Salnwi. Kwbangma bahai khe chabani mo. Salnwi saltam rok chaimano bo. Mas kaisa mano, mas kaisa. Iko, emni ni basin favorite mo. Oh, hai sina. Ang bini bwskang sana lasa subo. Ha? Ang chaya phano, bo mar khe sao. Oh. Sikamuk hwnkhe. Buini bwskang kho bo kisa tam hnai. Tamo. Lasi ta. Chana lasi o. Tiprasa chamung no chana lasi ne. Ate ano buini bwskang. Kulukla nagina nini. Kula? Iko. Onung da. Buini, Tiprasa chamung no chana lasi na. Buini bwskang la tam kisa sound phai diba. Susari. Kok kok tus tang de. Gini tar nini nama tamswk. Norok hano haino VIP vlogger hin tongna. Ang norok hai para borok khoroksa. Mane bisingni, aswk bisingni hinya phano Bisramganj bai kisa nam kora ba. Hai kisa nam, kisa hai norok hai hai pai khe nugwi tongo. Mo hai khe solma tong nani ko. Battery paimaya, battery, o battery ni dam se 2500. Hwnkhe o battery no 2500 khe paiya oi. Ang mo 1500 khe paikha. Mobile bo charge ri mankha, o bo cholikha. Light kwrwi khe light bo cholio, ring light, o mano. Power bank bai hwnkhe bwswk se sujuk subida wngkha. O bokhorok bai cholina nango. Omo ta omo bai choli. Hwnkhe mo nini thani ang swrwngwi ma thang ada. Bokhorok tongkhe de nung mani kok tai kok. Yong. Mo chol ma choli tongo. Tongo. Abo sing paiya se 2500 hwnkhe biyang rang. Phain ta. Tawi mo hwnkhe choli tong tai kok. Osin kaham ai. Wah. 2K poito cholio, 4K, 4K, gomo kwrwi khe. Go off khai khle bota off wngkha test tongkhana. Bahai ni go off wngkha ses. Kwrwi khe. Choliya kwrwi khe agina. Hello, nwng tini phai nogo? Phaio. Phaibo. Phairo sai tong. Phai khe ang salem se phaio sai rajana. Ang manang channel ki subscribe khai rwbaidi pho. Tang subscribe khaya, bro, video khe nai subscribe khaya. Tang khaya sido. Bo ki video kwtal kwtal rwi tongo. Kun mode choli ri. Kun mode, kun mode choli no. Mode choli tu ka ba. Kun mode. Ma bai hani hai choli. Ekdom. Guwahati tlangnani hinwi khe, Guwahati rohornani hinwi khe, omo 1000 kai phai khe dugano, je jaga o pai, a jaga o. Abo se borok dui sapta se bongni aro se muthur tong sio. Gang haini twi phai phikha ta, twi phai mani karon tongo, chini boss bai malai kha, ani boss twi khaidi, twi khaidi phirogwi. Twi khaidi phirogwi amo. Ang je jaga call khai ka thang khe, oisino kaham. Kaham khe sobai khe iko. Teng teng. Tabuk ang swrwngwi tongo. Ulo khe ang norok bai baksa nokran norok rogo. Kalbari sei. O Kalbari puila nokran rogo. Kalbari. O bla. Bodyguard. Ang manager rok mang bla. O manager. Puila jephru borok je jaga o plan khayo puila bongni plan mote ma sori gana bla. O hanta. Nangwi nosto bang khanung ba. 3000 na lagi. Level rok kha buisai diba. Level lagi mo sonang le. Ang mokhe level jat. Marja. Kisi ke nazar na lage. O tele bwrwi kha hwnkhe, yang khe tamo rwnai? Aro khe. Tu motor. Iko sampai khe. Phone abo, sisa phone thang tong tong. Abo khe nangya. Sisa ano kiphil ma phani ja. Oh. Thang sinai. Chalo. Khe sin dam rini gari khomo. Tomo kan gari bedal. Nani? Are sama phone tabo. Ei. Are, beso sadu kan. Oh. Bate beso sadu na. Ha? Sadu kan hari. Wah. Dari YouTube khaini khe, Bible mandia. Tap sini. Khe naithok kha sabai di, guys. Comment ni khaisi phat phat. Motom khai phaikha le, naithok khai phaikha. Bwswk nangkha? Ha? Bwswk nangkha? Ma, mo, kwbangma. Bwswk kwbang? इसमें तेरा घर जाएगा। আরে, প্রত্যেক দিনে দরজার সামনে দাঁড়ানো লাগে। দাঁড়া, দাঁড়া, আসো। Hom dino parcel tuna phaikhe thujakma hwnkhe. Omtwi rokno, omo tamjani second hand narwk lai borok. Tamo order kha ba? Second hand order ko. Oh, de. Bus ema hom din thok, thok, thok. Nok khaite se, nok khaite. Parcel. Finally, phai sok paikha. Oh, tam tungsa. Omo wngkha Harish ni new studio. Oh, oh. Oro phaiwi norok video production, audio production. Okay. Tao tongmani se themai ko do, te koyek mas hwnkhe ekdom norok video bo manai, audio bo manai, bebak manai oro package. Bebak manai. Kala panda, birthday, anniversary. Sobai tong, bebak sobai tong abo. Aswk kok. Bwswk jora sobai kha si. Hambai kwrwng hwnkhe no. Small package no, ai small amount no big package rwnai se. Wah. Tripura bung phatir ra. O Tripura bung. Tripura bung phatir ra. Tripura bung phatir ke bahai lai nai. Phadi normal lamsogo chini o Audio Lab Studio omo wngkha Bisramganj o kaisa kwtal studio khulumani. O jaga o music produce khainai tongo chini. Salia, ko. Surok bai, neng nari music produce khainai. Go jaga bini logi o chwng bini client rok tongo. Nini bagwi screen number phai tongkhana, a jaga o contact khlai di. Kisisa rang no o jaga o music kaham manai. Khe oro video phai tong do. Abo video production ni bagwi chwng kok salai tongo. Ayang ko Rajya Sabha khe pass wngkha. Ayang Kendriya Sarkar rok pass khaina tongo. A pass wngkha khe o jaga o video production, audio production totally mansinai. Abo bagwi norok direct phat phat screen number jaga jaga contact khaina khe norok swngbai kwrwng khaidi. Norok no lamsogo. Hambai. Are. Sir, sir amri tongo. Bini mung tamo sa tong? Ha? Ang sai da. Ko Pinky. Hinkhe chwng tabuk thanglai sinai, chini kam complete paikha. Haiphano paya khor, paya khu, khor, paya khu. Buphuru painai? Bolong suka. Abo bono susung. Tabuk ni ama. Buphuru jak pai. Nwng khai tong sidi. Ha? Chwng chini group ni bagwi kosom mana lai sini. Kosom sani ko kosom yo. Tam hin bo? Kosom. Wngkha bono masuk ta khai sini. Kasak, kasak. Kasak. Mungkin cuma dulu phai kena. Nwng bahai khe? Ha? Enggak, hari ke horo phai samung khalen. Nwng ba samung khai thui tong. Hor nge te mai bo. Oi, dari sana ngo. Oke. Khana morning prayer tong bwla. Jati baso. Morning prayer norok regular da khai? Daily? Daily thang ne? Daily thang. Akhon kitu thangka. Au. Isi mal pen do. Happy nin bumung salia te. Hello tara. Bini mung da. Ah, horo do. Oh, tang wadi wadi wan na. Barish aega. Do, do. Barish aega. Barish aega. Dakti dakti kharma sa omo. Wadi si wana khablai. Oh ho ho ho. Da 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 da. Chini office, office time paikha.